Saya tega kalau nyuruh orang duit, nyuruh punya pikiran banget malam apa gak jadi. Iya, pusing gua kita. Lu ngapa emang? Kalau ada duit, orang mungkin gue segini. Ntar kita nyamperin bocah ke pos dah. Besok diuruk ini. Puguh gue puyeng ini ah. Eh deh, kamu sepi banget. Eh, deh, sepi banget ya. Iya. Eh, ah, si itu gal ribut banget lagi. Gue gitu puyeng nih, segala ada ember di mari. Udah pak kak. Udah ge ah. Orang lu ya. Iya noh, kayak cecek ngegantung. Malam-malam siapa yang lagi menggendang ember? Tolong, tolong. Aduh, ya, ayo tolongin lah. Ayo, ayo, ayo. Buset, sekarat manten lu bocah. Buset, itu bocah lagu apa sih lu, coy? Eh, lu bingung dulu, pengen aja. Buset, turun buru. Udah, bang, nyangkutin di bang bro, bang. Segala berok nyangkut. Udah kayak ular hijau lu malam-malam. Ada orang gila, malah gendang ember malam-malam. Buset lu. Aduh, Bang. Wah. Kalau baca lagu apa udah dempet? Aduh, gua. Aduh, bogel kemana sih, Kel? Tolongin lah. Biji gua pecah, biji gua pecah. Ujung buset, bangun lah. Apa mau Roman nih masih kuat sama dempet-dempet? Aduh, lu lagu apa sih lagi gendang ember malam-malam? Lu lagi malam-malam udah kayak pentil nangka. Gua mah di atas Senjata makan tuan ini mah. Tahun gua mau ke warung beli obat nyamuk, pakai nendang ember pala gua ketiban. Lu si tek ah gara-garanya. Wah, mau pada kemana sih lu? Ronda, lu RT. Ah, gara-gara lu pada kotor pakaian gua. Aduh, apalagi gua ketiban lu. Buset, Pala gua benjol ini. At moro hidung udah mau bersih-bersih ora. Kemana? Udah sana pas ronda sama gua yo. Ngapain ronda? Sekalian temenin gua. Kopinya ada kopinya? Wah, jangankan kopi, pecak garam gak ada. Iya, masih tuh, ada. Ayo. Udah ya. Emang di pos ronda udah ada siapa sih? Tahu gua belum nyampe lu apa gara-garanya? Ah, Emang ada aki-aki di sono. Ini tetot. Iya. Eh, sama aki-aki diajak-ajak ronda. Orang udah bengek begitu diajak ronda. Lu beli obat nyamuk jalan tadi? Lah, iya, banda gua satu-satunya sepeda ketinggalan. Gua ngambil sepeda dulu deh ya. Ya udah sana lagi buruan. Gua nungguin di sana. Sisain kopinya. Eh, tenang gue lu ah. Bocah pada kemana ini ronda belum datang ini ya, busut deh. Mana tempat angker begini nih, buset ya. Waduh, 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 gitu tahu begini mau gue tirap dulu, ini amplok nih, ah, buset deh, ah. Padahal kemana tek? Tahu ntar gini nyusul di belakang deh mah. Iya ya. Ah, ya, awas ini rem gua blong. Awas. Waduh, wah, gagal ini bocahnya. Ah, malah nempel. Lagu apa itu aduh? Tolongin lah, Padang TA, TA. Eh, cuma Dua kali nyamuk gua. Ah, lu ketulungin tak jangan nyumpel be di situ ngapa? Buset, itu bocah lagu apa datang-datang pada gerabak gerubuk gitu. Ada yang kecebur ke pengke, ada yang mangkrok itu, busut deh. Ampun dah, Busrat, busut, tolongin busut lah. dah. Apa sih lagi? Hati-hati malah nawain bukan nulungin. Oh, lu bocah tulungin. Nanti aki-aki malah cebang ketawa bukan ditolongin. Ih, tolongin lah, tolongin. Alah, Lu pada lagu apa sih, Tong? Pada mangkruk di pohonan lu teh, Tong? Hah? Tuh, bocah tuh PA. Ilah, ilah, kan gua udah bilang remnya ora ada. ngomong lagu. Aduh, yang lagi di Bandung. Tong, tong, Sakit, Tong. Modar, be. Ayo duduk dulu. Ayo duduk dulu. Jual apa itu peda dong? Duduk dulu, duduk dulu. Duduk. Aku mah ribet banget kayak gitu, Cak. Aduh, Warisan kayak gitu, ge. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Ete mana sih gua aus banget rasanya nih. Halah. Emang lu dari mana sih, Tong? Sampean busut deh lu mau perlu laguan tai meureun. Oke dah kalau begitu mah, gua mau ke rumah RT dulu ya. Gua mau nengok RT dulu dah. Iya, Suruh bawa air. Ya. Kopinya suruh bawa. Merokok ya, Ki. Kopi dari tadi. Ini si Aki kemana? Katanya mau nengok RT. Tahu lama banget gua udah aus banget ini. Gatel awak gua malam-malam dang ah, atau gua mendingan jual udah peda. Eh, sepeda warisan dari aki gua itu. Aus banget gua mah. Bikin duit. Udah bang gara-gara amplop 3.000 gua kena amplop kanan. Ya lu kata gua minggir-minggir orang mau minggir. Lu sih gara-garanya ember tuh. Wah, lu juga gel ini. Ember tendang. Jangan kalau jalan. Tuh, busrak. Apa itu? Eh, deh, RT kali datang ya? Malam-malam masih ada be gerabak gerubung. Aduh, belum masuk. Oh, tuh RT no. Aduh. Set, Iya, mana? alhamdulillah. Ya Allah. Emang dari tadi tunggu-tunggu nu bawa air rumahnya. Kopi, coy, kopi. Amplop gede ini mana? Assalamualaikum. Salam. Bocah lu ngabu datang pada ngajet. Burung apa, Teh? Buruan, bocah lu, buruan, buruan, Aku kenapa sih Ini bocah, Teh. Aus, lu mau lama banget. Gimana sih RT? Mending awak Kecil gede begitu nibanin lagi. RT gangguan apa lagi gua mah? Apa towing sini atau gara-gara duit 3.000? Dari mana lagi sih, Teh? Lama banget jam segini baru datang. Ah, udah mah RT mah datang paling pertama. Malah sih giliran datang coba bawa air orang kopi-kopi acan. Masih untung lu gua bawain air. Coba kalau gua bawain geodan. Oh, dia udah. Waduh, kalau jodoh gua sekarang gini burung. Mau pakai kemana nih lu, Teh? Ah, Tega lu mah, Teh, sama orang-orang bawah, Teh. Terus itu ngapa aki-aki tadi? Jangan pernah bergerabak gerubung. Iya. Tahu itu. Ngomong-ngomong aki-aki kemana? Si Petot. Kemana itu bocah? No, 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 di pojokan no, ya kencing no. Buset dah, iya itu aki-aki kencing sembarangan banter kesambet. Ki, buset dah. Ki. Eh, lah, buru lah. Dikit lagi. Eh, lah buru lah sini. Lama kencing kencing apa sih itu? Dikit lagi, tong. Buset, gua tuh rumahnya. Aduh, Teh, kopi gua mana ini, Teh? Ini bang air doang ini. Mana rokok habis rumah, Teh? Nomor hidung, Teh, Teh, rumah. Bener nih RT nya. Aduh, Pat, kopinya kelupaan. Salah, rumah RT teh. Alasan mulu, lupa mulu dari kemarin. Iya, kawan ini bagaimana ya? Rokok dulu ah. Udah pada ngerokok dulu dah, bareng-bareng sini ayo. Kayak jair gua tuh, Bang, minumnya cengap cengap. Mules gua minumin be air. Teh, ngomong-ngomong pakai minyak apa, Teh? Wangi kayak di apa gitu nih? Ini loh kah? Iya, Coba Pak. gua ambilin. Nah, orang wangi apa-apa. Santai kali wono. Ini gua, Teh. Wah, orang emang suka pakai minyak. Padang orang tuh. Ah, lu mah, lu emang itu cak. Itu. Iya, rumahnya udah kuning. Udah, ah, jangan ngomongin wangi-wangian, Be. Sekarang gua mau balik dulu ya. Gua mau ngambil amplop buat tambahan lu pada ya. Gitu. Emang itu yang ditunggu, Teh. Ini udah sana. Ditungguin. Buruan-buruan ah. Buruan. Ya, Assalamualaikum. Hidang banget. Ngomong-ngomong. Wah, makin banyak Wah, ini ya. Iya loh, Ki. Gitu. Lah yang bener apa, Ki? Nah, ini tuh. Kan suara ayam kokok bae nih. Ketek lu beli teh. Buset dah. Takut cepirik gua mah. Wah, Bang Mat. Tengkas gua mah. Aduh. RT lama gitu. Amplop. Gimana ini kita? RT lama banget sambil amplop ini. Tahu ini aduh. Tinggal balik be apa ya? Ayo, sieun. Jangan, lu udah dipanjer apa tadi 3.000. Nungguin RT dulu, Be. Cuma masalah duit 3.000 kita beli. Udah, karena kita nungguin RT aja. 5 menit nggak datang kita balik. Iya udah dah. Kita balik beda. Eh, dah RT lama buat lagi kil datangnya. Ah, Tahu gua rokok habis dua batang udah ini. Ah, lu gepak dua. Pusing gua lu pegang-pegang. Li, siapa yang megang-megang kuping sih Gel? Doyan ge ora bau kuping mah. Yang megang gua siapa? Itu. Wah, orang bener ini mah. Padang kali tuh. Gua dari mana sih gua jauh begini mah tangguh gua begitu lah orang nyampe. Ya, Kipetot. Kipetot tolong mungkin jauh banget tangannya. Ya juga ya. Apa Gel? Gua mau ora tuh gua mah. Deh. Nah, apa lu, Ki? Eh, yang beneran apa, Ki? Jangan bercanda, Be. Ya, apa sih tong? Udah jauh aki mah. Pada lagu apa? Kuping saya ada yang narik. Itu kali si Bogar masih santang aja ke bercanda. Lu kali Gel ya? Ora dah gua mau ora. Wah, ngaco lu. Gua jauh di gua sini. mah. Lagi minum gua mah. Kuping gua main tarik, Be. Kalau copot apa gimana? Wah, Ge. Apa aja tadi? Gua Pura-pura beda ah. Geser banget. Sini mulu. Kayak aku kebirit-birit mau ngapa Ada lu? apa sih dia pacar? Apa? Tahu no kaki main balik bae. Orang enakan rumah gue ini. Rumahnya Menyengat banget sini bau menyan nih. Gue gitu gue. Iya itu. Ah, itu mau kucing kawin kali dia. Ini kucing kawin punan dia ya goyang. Kucing kawin sama kota nabrak punan lo. Terus saking enak dia njet-njet di punan emang Bagi takut. Gitu kucing. Apa ya? Kucing itu mah. Lah orang nih kalau kelihatan orang malu, kucingnya malu. Merinding gua. Gila. Orang kan orang enakan udah. Ah, penjerih kali lu mah emang ya. Tuh, tak kata gue apa om? Kandang kata gua ge. Mana sih? Itu lu orang lihat. Ya, kotokan matanya. Mana kan kagak ada. Tadi nggak di situ ya tak? Itu. Ah, lu mau nakut-nakutin bae. Ril, buat asih gua nakut-nakutin. Lu penjerih banget gua anjir mampun goyang-goyang. Yang namanya takut mah takut. Merinding lagi gua nak. Lu mah emang para penjerih kata gua ge ah. Kenapa bedang lu mau orang lihat sih tadi? Kan emang orang Orang ada apa sih? Lu mau kemana lu? Kencing gua. Kemana lu? Galak kencing lagi lu mah. Kencing. Apa sih ini ngapa nunjuk-nunjukin? Ya Allah, tolong lu.